Ақшта әйгілі өнертапқыш миллиардер Илон Масктың SpaceX компаниясы Falcon 9 ракетасымен ғарышқа 60 жерсерік ұшырды. Спутниктер әлемде интернеттің жылдамдығын арттыру үшін көкке жіберіліп отыр. Зымыран старты Флорида штатындағы Канаверал мүйісіндегі айлақтан жүзеге асырылды. Маск болса мұнымен шектеліп қалмақ емес. Ол алдағы айларда космосқа тағы талай шағын жерсерік атандыратын мәлімдеді. Ал Falcon 9 осымен 4-ші рет қайта қолданылып, рекорд жаңартып отыр.